Velkomin í spurningaþuluna. Við ætlum að taka viðtalvíkunar hann. Ég heiti Magnús Thoroddsen, framleiddi myndina og hér er Ævar Ágústsson, leikari ég. með meiru. Ertu method leikari? Hvað þetta Nei, ég Ok. bara... Nei. Hvernig leikari ertu? Ég er basically þannig sko að þú hringir í mig og segir mig Ævar, mér langar að gera þetta. Og þá geri ég þetta bara. Já. En þú ert komið með svolítið reynslu. Já, smá. Einhverja sketsa og svo gerðum við mynd saman líka henni. Ég hitti fyrra, Já. Isabella. Sem bara. Og þar lestu svolítið öðruvísi hlutverk, mætti segja. Já, þá var ég svona sociopath. Mjög skrítinn einstaklingur. Var það nálægt hjartanið þínu? Svona vissu leyti kannski, svona hversu mikil auðli hann var. Já. Ég get alveg verið svona mikil auðli, sko. En hlutverkið í þessari mynd, hvernig lagðist það í þig? Sko, þegar hann Tony hringdi í mig, bjallaði í mig og spurði mig að vera í þessari mynd og sendi mér síðan handritið, þá svona langaði mig dálítið svona að spyrja hann á hverju hann var að byggja þennan karakter. Því að þarna, ég er að leika rauðhærðan, feitan grínista. Ég er rauðhærður feitur grínisti. Og hann biður mig að vera með uppistand á sviði fyrir myndina. Já, ok. Og svo er lína í myndinni sem ég segi, sem er beint tekin frá mér þegar ég eyddi kvöldi einhvern veginn með Tóna þegar við fórum saman út. Þannig að ég er basically að leika sjálfa mig í þessari mynd. Wow. Var einhvern tíma sem þú spurði sjálfa þig, er þetta karakter á skjánum eða er þetta heimildamynd þannig séð? Ég myndi aldrei heimildamynd. En fyrir maður dýbra í Þannig að þú varst að leika með einhverjum öðrum leikurum í þessari mynd. Já, jú, mikið rétt. Hvernig var það? Það var mjög gaman. Það er alltaf mjög gaman. Sérstaklega þegar þetta er nýtt fólk. Það er svo, ég var með Júlíu hér núna. Við vorum líka saman í Isabellu, þannig að það skiptir mig engu máli. En að kynnast til dæmis Önnu, aðalleikkonu, var mjög gaman. Hún er mjög hæfileikarík leikkona og það var mjög gaman að fá að vinna með einhverjum sem veit hvað hann er að gera. Það var svona aðeins minni amatör feelingur í þessu heldur en öllu öðru sem ég hef gert. Og alveg bara að vera með Bylgju þegar við vorum einu atriði saman og hún bara var yfirburða góð í þessu atriði. Þú og Gunnar Helga eigið langasögu. Nei. Hann leikur í þessari mynd og ég leik í þessari mynd. Hittumst ekki. Við fórum einu svona í skets saman. Þar sem við hittumst ekki. En við höfum verið sem sagt í sömu verkefnum. En aldrei saman. Mjög tætt. Nei. Mjög lús. En hún var í sjávarfaratæki. Sjávarfaratæki atriðið. Það var ótrúlega skemmtilegt. Já. Og það var hlegið mikið og lengi. Sjaldan verið í tökum sem hafa tekið jafn langa tíma á þessi eina sinna. Á jákvæðan hátt mögulega. Á mjög jákvæðan hátt. Geturðu sagt okkur eitthvað hver upplifun þín á upptöku tímabilinu var? Stuttur tími, eða þú veist, ég veit ekki alveg, þetta var voðalega þægilegt, þetta var tekið á mjög stuttum tíma, en ekki jafn stuttum tíma og síðasta mynd sem við gerðum. Og hún var tekið eitthvað 4 dögum eða eitthvað, 5, ég veit það ekki. En þetta var voðalega þægilegt, það gaf mér aðeins meiri tíma. Tíma til að reyna að kynnast kannski fólkinu sem var í kringum það.
Það var voðalega þægilegt bara. Já. Æfingaferlið, fór það vel í þig? Mjög. Ég les bara mínar línur. Ég veit ekki almennilega hvað þessi mynd er. Já. Áhugaður. Þetta grínast. Nei. Mér var svo gaman að sjá myndir og ég vill eiginlega ekki skemma fyrir sjálfum mér. Ég las mínar línur, ég las mínar senur voðalega vel og mér fannst ég geta túlkað karakterinn minn eins og hann myndi fitta inn í myndina og því las ég ekkert meira heldur en ég þurfti að lesa og ég gerði það sama fyrir Ísabellu og þess vegna fannst mér virkilega gaman að fara hann í bíó. Það kom mér allt og óvart í þeirri mynd og þannig að ég les bara það sem ég þarf að lesa og æfi það sem ég þarf að æfa og legg sér mitt besta fram á borði. Frumsýningin verður mjög sérstakur fyrir þér. Já, það er gaman að láta koma sér á óvart, Magnús. Já. Það er engin annar að koma á óvart þessa dagana, þannig að ég þarf að gera það bara dálítið mikið sjálfur. Þannig að... Já, þetta er mjög gott plan. Uppáhalds tökulocation kannski til dæmis? Áttu þér einhvern uppáhalds tökustað? Áður segir alltaf hluti svona skringilega. Áttu þér uppáhalds stað til þess að taka upp á? Nei, bara stað sem við tókum upp í. Já, bara hvernig þú sagði tökustað. Áttu þér uppáhalds tökustað, Ævar? Ég veit ekki, mér finnst alltaf voðalega gaman að taka upp í rúmi. Þetta er eins svona senu það sem ég er ekki að tala kannski dónulega senur. Ég er kannski að tala senur það sem ég lít dálítið kjánalega út. Það sem ég get svona dálítið verið svona skrítinn. Ég veit ekki hvernig þetta hljómar sko en já, eiginlega, já, svona í rúminu. Það finnst mér voðalega gaman að taka upp. Já. Og getur hugsað mér að sem leikari þá gaman að gera eitthvað sem er þannig sé skrítið, eitthvað sem er öðruvísi og þannig hlutverk heillaði þig? Já, eitthvað svona sem svona öskrar ekki Ævar. Það er eitthvað svo leiðis. Já, eitthvað öðruvísi. Já, ég lék í tónlistavídeói hjá bróður þínum. Já, Maestro. Já, Maestro, frábæri tónlistarmaður. Það var mögulega það sársaukafyllsta sem ég hef gert fyrir fram á myndavél. Það sem ég teipaði horn á hausinn á mér. Já. Vel fast og lét það vera þar í örugglega góða 3 klukkutíma og það tók mig örugglega góða klukkutíma 2 að rífa teipið úr hárinu mínu. En jú, mér finnst mjög gaman að geta gert eitthvað svoleiðis og fara svona aðeins lengra en normið sko, til þess að láta hluti gerast. Og það er eitthvað sem heillar mig ofan mikið sko, að gera eitthvað svona öðruvísi. Að lokum, eitthvað sem þið langar að segja? Við þjóðina. Myndina. Æ! Já, ég hvet bara alla til að koma og sjá þessa mynd. Þetta er mjög góð mynd og hún er stútfull af hæfileikaríku fólki úr öllum greinum. Ég er í uppistandi. Bylgja og Anna, Tinna og Tóta, þetta eru leikkonur af Guðs náð og náttúrulega Júli hér, tónlistarmaður sem er búinn að gera góða hluti í tónlist og dans og leikhúsi og ég held að þetta sé bara frábær hópur og frábært að vinna með þeim og
Ég vona að þessi mynd fari einhvert. Eddan kannski. Best Foreign Film. Eitthvað. Óskarinn. Óskarinn. Hver? Þetta er þessi.